Yes, ku rundi ruhande unkundire tugaruke ku myiteguro y'amahiganwa ya Tomani Africa Award 2026, aho umuririmbyi Natasha Burundi, yes, vyamaze kumenyekana yuko itariki 9 ukwezi kwa gatanu, yes, azoba yishikiye muri iryo higanwa rya finale ya Tamani Africa Award izobera hariya mu gisagara ca Nairobi. Oh yes, ni mu gihugu ca Kenya. Ushobora rero kwibaza ni imyiteguro kwa Natasha yoba igeze hehe muri kino gihe. Yes, nyabujya ugiye kuraba uno munsi ari itariki yes 6, uravyumva yuko hasigaye iminsi gusa 3, yes, kugira itariki 9, yes, iryo higanwa hariya mu gisagara ca Nairobi, yes, rikogwe. Ariko imyiteguro yoba yifashe gute? Ndetse urabizi neza yuko hari n'amakuru ariko aravugwa yuko hari bari mu myiteguro yo kuzakora ibiteramo mu ntara zose z'igihugu cy'u Burundi. Yes, kuri telefone yacu turi kumwe na manager wa Natasha Nyandwi Rafa ku murongo wa telefone. Yes, manager, mumeze neza? Yego, ndameze neza, ndashima Imana. Sinzi namwe aho mu gisagara cya Rumonge ukuntu mumeze. Yes, aho mu Tumeze gisagara neza. ca Rumonge tumeze fresh kabisa. Yes, sinzi nka team Natasha mu bose bameze neza? Twese tumeze neza cyane, turashima Imana. Turashima Imana, byose bimeze neza. Yes, Nyandura Rafa, sinzi ko mwotubwira mu ncamake imyiteguro mwamwiteguye gute yo kuzoja mu gisagara ca Nairobi muri finale ya Tamani Award? Ya, imyiteguro iriko iragenda neza, turashima Imana, ibintu ni byiza cyane. Twaratangiye kwitegura kuva tukironka ubutumire buduha uburenganzira bwo kuzokwitabira umunsi wa nyuma, kuvuga finale wo gutanga udushimwe. Mu bisanzwe biragoye cyane kuja muri higanwa utaramenya ibimaze gushikirizwa, ariko turazi neza yuko Abarundi baradutoye ari benshi. Ibyo rero biraduha umwizero yuko tuzoshobora gutahukana agashimwe. Twe turitegura nk'uko bisanzwe, twama twagiye mu mahiganwa atari make. Hari igihe bishika mukaronka, hari igihe bishika mukajayo mukabura. Wumva byose ni kubw'Imana. Turashima, imyiteguro ni myiza, abantu benshi baragiye baradushigikira, kwereka abamenyeshamakuru, ibimenyeshamakuru bitandukanye, aba fans b'umuziki w'Uburundi n'abandi bose bagiye baradushigikira kugira ngo kino gikorwa gishoboke. Rero turabashimira cyane. Twebwe ubwacu tuzogenda ku munsi wa gatanu. Natasha wewe ari mu gihugu c'Ubutaliyano. Ubu turiko turavugana ariko araza mu Burundi. Umunsi w'ejo niyo azoshika mu Burundi. Hanyuma urabona ko afise urugendo rutari ruto, kandi ata n'umwanya wo kuruhuka, ariko kubera igikorwa azoza ku munsi w'ejo. Hanyuma ku munsi wa gatanu duce dufata urundi rugendo gushika i Nairobi. Yes, twizere yuko Imana ishobora kubikora, yes, mukaduza idarapo ryo mu gihugu cy'u Burundi hariya mu iryo higanwa Tamani Africa Award. Allo, sinabumvise neza ikibazo. Yes, navuze ati twizere yuko Imana izabikora mukaduza idarapo, mukatuzanira agashimwe. Ego, turabyizeye nk'uko turimo twabikoze, turabyizeye cyane yuko dushobora kuronka ayo mahirwe kugira ngo dushobore gutahukana icyo kibanza cya mbere, hanyuma tuzane agashimwe ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Nizoba ari iteka si kwa Natasha gusa, ariko ni iteka ku Burundi muri rusange. Yes, ku rundi ruhande hari amakuru yavugwa yuko muri team Natasha muriko murategura ibiteramo mu ntara zose z'igihugu cy'u Burundi. Ayo makuru niyo? Ego, hariho ibiteramo bitandukanye. Muri siporo twakoze ibiteramo muri 2018, aho twariko turakora ico twise Uburundi bwacu tour 2018. Turakoze ibiteramo bitandukanye mu ntara 11 zigize Uburundi. Muri ico gihe murazi ko Uburundi bwari bufise intara zigera kuri 18. Muri ibyo biteramo, murazi ko no mu ntara ya Rumonge icyo gihe twari twashyizeyo, icyo gihe kiri intara. Ubu rero twavuga tuti uko habaye intara nshasha, Burundi bwarashoboye kuronka intara zitanu. Turavuga tuti ubu tuzokora intara zose z'Uburundi, ni ukuvuga intara ya Burunga, intara ya Buhumuza, Butanyerera, Gitega hamwe na Bujumbura. Ariko urumva rero ngaho tuca dufata ikibanza kimwe kimwe muri izo ntara kugira ngo dushobore gukora ibyo biteramo. Rero nibyo turiko turategekanya ubu. Byari kuba mu kwezi kwa gatanu, ariko kubera ibi byaciye bijamo by'aka gashimwe, twaciye tuvuga tuti tuzoca tubandanya n'imyiteguro, kumbura Imana ibishatse tuzoca tubikora mu kwezi kwa gatandatu. Ariko integuro iracyari hahandi nyene yo gutegura ibiteramo byo kuzunguruka intara zitanu zigize Uburundi, nk'uko twama turiko turabikora. Yes, muri ivyo ntaco murashira ku mugaragaro yuko peut-être muzoba mufise abahe baririmbye muri izo ntara bazobaherekeza canke bazoba bari kumwe na Natasha muri ivyo biteramo? Yego, mu biteramo nk'ivyo kenshi twama dutumira abaririmbyi basanzwe bakorera muri izo ntara tuba twagiyemo. Musanzwe tuba dushaka kandi dutanga akaryo ku baririmbyi baba basanzwe bariko barakorera muri ako karere, nabo nyene bashobora kwerekana impano, bashobora kwerekana ivyo bashoboye, bashobora kwerekana ibikorwa vyabo. Ivyo rero birabaha nabo nyene iyindi ntambwe mu bikorwa baba bariko barakora. Turabiyumvira cane. Nico gituma rero tuzokorana n'abaririmbyi bose mu ntara imwe imwe yose. Tuzokorana n'abaririmbyi batanu b'intara imwe imwe tuzoba twagiye gukoreramo igiteramo. Yes, na ku rundi ruhande rw'ibikorwa vya Natasha, hari igikorwa mu mwaka uheze ntibagiye mwarigeze kutubwira, Natasha ari kutubwira yuko hari indirimbo yakoranye n'abaririmbyi bo hanze, ndetse hanze y'igihugu, hariya mu Butaliyano canke mu Bwongereza. Ivyo bikorwa vyoba bikiriho canke vyifashe gute? Mu bisanzwe yari amasezerano yo gukorana ibikorwa biri mu rugero rwa EP. Yari amasezerano, ayo masezerano ariko mu nyuma yaciye habamo ubutosi, kuko mu masezerano harabaho partenariat gagnant-gagnant, bobo bararunguka ibi natwe tukunguka biriya. Rero mu gihe ubona neza yuko inyungu zawe zishobora kuba zahungabanye mu masezerano, urashobora kugira kuyavamo kugira ngo ubandanye n'ibindi. Niko byagenze. Gusa icyo gikorwa cari cyamaze gutangurwa, yaba gusinya amasezerano, yaba gukora ibikorwa by'ibanze, ariko bivanye n'ako kantu katabaye bigenze neza, twashimye twebwe kuyahagarika. Akumbure tuzokorana n'abandi mu minsi izoza. Yes, mbere yari mu gihugu cahe, ca Ubutaliyano canke mu Bwongereza? Ari mu gihugu cy'Ubuholande. Mu Holande. Okay. Yes, sinzi ko hari akajambo ko guhereza ko wohereza ko manager Rafa. Akajambo ko gushima ku batoye umuririmvyikazi Natasha, kuva ko yashimwe indirimbo yiwe kure muri Music Award 2026, muri catégorie yitwa Rhythm of the Year ku ndirimbo Kure. Abarundi n'ukuri baravyitavye, twarabibonye, barabihanahanye henshi hashoboka. Hanyuma ikindi ni uko budusabira ku Mana, ku munsi wa gatandatu niho hazotanga agashimwe. Turasaba ku Mana kugira ngo agashimwe kazotahe mu Burundi, agashimwe ntazoba ka Natasha, agashimwe kazoba ari ak'iwacu, ari igihugu c'iwacu mu Burundi, buzoba buriko buratera intambwe kuja imbere. Nivyo rero dushaka Umurundi wese yumva neza ko aka gashimwe atari agashimwe ka Natasha, ariko n'agashimwe k'u Burundi, n'agashimwe k'Umurundi wese. Yes, urakoze cyane, manager Rafa, urakoze cyane, tubifurize n'urugendo rwiza. Urakoze cyane Rafa, tubifurize n'urugendo rwiza. Allo Rafa. Aha, uwo yari manager Rafa, turakoze cyane, tukipfurize n'urugendo rwiza, ndetse tubipfurize no kuronka agashimwe. Yes, nuko yes, iyo yari Rafa. Ndakwibutse yuko Natasha muri kino gihe kandi. Agifise indirimbo yiwe iriko irakora neza, Wambonye.